Dumela motswana wa etso, dumela ngwana mmala sebilo, dumela marata segabo. Ke Setswana ka botse, mme nna ke go itse Modimo Seleka. Puo ya batho ke seipone sa bone, puo ya batho ke sefalana sa ngwao ya bone, ebile puo ke motlhala wa motho. Tse tsotlhe tse seipone, ngwao le motlhala di dira Setswana botse le ruri. Maikaelelo le keletso ya mokgatlho ke go lemosa batswana ba gaetsho ba rata Setswana, ba rata segabo le ba rata puo ka kakaretso. Gore le tatlhegelo ya puo le melao ya segarona go lebega e gola ka lebelo le le kwa godimo. Ga re a tshwanela go tlhopoga gore ga go se se ka dirwang go busetsa dilo kwa go se di neng di le sona mo metlheng ya maloba. Mme mo Setswana ka botse re dirisa se ka go dirisa mekgwa ya matlhala a maranyane a sešweng ka e lona ga jaana motho a ikantseng go bona tshedimosetso, go bona dikgang le go gatela pele ka botshelo. Professor Shole o kile a bua mo Setswana ga se le sešwa mme go tla nyelela babuelwa. Re le Setswana ka botse le rona re mametlelela se Shole a kileng a se bua ra re la Setswana le bitla fa re ka le bona re ka itumetse kgomo. Go metse di le mentsi e leng go kgone go bibela le go godisa puo ya Setswana ke a ya kgola mme ebile re ka itumela thata go dira le yone. Re tsena mo lebelong le industry ya maranyane ya matlhale a sešweng e gatelang pele le go tlisa diphetogo mo botshelong ka kakaretso le diphetogo mo botshelong jwa motho. Ga re batle Setswana sa lla kwa morago, re a go dirisa maranyane ya go lebela Setswana, go somarela botse jwa Setswana, go godisa le go anamisa Setswana ka kgaso ya dipuisano, ka thuto le ngwao ya Setswana, tlhagiso ya ditshwantsho tsa botshelo ka Motswana, botshelo jwa gagwe le tlhabololo ya gagwe mo nakong ya industry ya matlhala a maranyane. Ditshwantsho tsa motshekelo di tla nna teng, puiso ya dibuka le thekiso ya tsone, baopedi le mmino wa bone wa setso sa Setswana, mareo a mašwa kgotsa mafoko a mašwa mmogo le thamelo ya bone go tswa kgotsa go ya kwa Seesimane. Re letsa bakwadi ba Batswana ka Setswana, dikgosi tsa Batswana, baitsingwao ya Setswana, dingaka tsa Setswana le ditheo tsotlhe tse di dirang le go direla Setswana mo nageng ya Aforika Borwa le kwa Botswana. Thulaganyo ya meletlo ya Batswana mmogo le dikopano tsa Batswana mo ba tla phuthegang teng go bua ka kgodiso ya Setswana. Batswana ba ikgaba ba leba le go kanika botse jwa puo ya bone ya mangwe a manane a Setswana ka botse. Dikgaisano ga di ne di sala kwa morago jaaka kgaisano ya mopeleto ka Setswana, maboko a Setswana mmogo le dingangisano ka Setswana. Matsapa re tla tsayang ke gore sengwe le sengwe se sešwa sa Setswana ka Setswana o se utlwe pele fa. Botse jwa puo ya rona re bopa mo bobeng jwa sekgokgo jo ba anametseng lefatshe. Re le seane mo bukeng ya gagwe ya letlhako le legologolo fa ke monopola o nare. Ga se kwa ntle ga lebaka ga re ne ra tlhola re le Batswana, le gona re tla nna se re leng sona ka tlhago le re ka itebatsa puo, mekgwa le melao ya segarona ka go siana fa morago ga tsa seeng. Batho ba merafe e re eletsang gore re ka be re le yona ga ba ka ba tshwara boemo jwa tswelelopele e kgolo jo ba leng mo go bona gompieno ka go agela tlhabologo ya bone mo godimo ga tsa seeng. Se sengwe le se sengwe se ba neng ba se dira go tswedisetsa bogamane pele ba ne ba se agela mo godimo ga mekgwa le melao ya ga bone ya tlhago. Selo se ke se se tlhokegang gore re se dire ga re ka ikgapela tlotlo ya lefatshe. Ke etsolafa mme ke nopola o mongwe gape wa baitsanape mo puong le mo ngwaong ya Setswana Moa Lefetabana o kile a re, rata segaeno o se tlhoe sa gaope. Tsala, fa nka ya lolololo o tla bo sa nkutlwa. Ke Setswana ka botse, motswedi wa monnate wa puo ya Setswana o inyalanyang le matlhale a industry ya maranyane a sešweng. Nna Karolo o inose tswina ya monate wa puo. Re letile tshwaelo ya gago, maele a gago le dikgakololo tsa gago. Re a leboga. Setswana ka botse.